Herriði, nú ætlum við að taka eh, áframálda dæminu sem við vorum með á förstu daginn og bæta við það smá og setja það síðan upp á heróku. Þannig að við ætlum við að taka núna, gera eitthvað verknuna sem við erum að vinna með eitthvað gagnangrun og gera það og svo ætlum við að gera það þannig að það sé aðgengilegt öðrum og keiri í raun ekki bara á vélun okkar. En ánum við byrjum að því, alveg eins yfir Postgres en Pop Postgres er þess að open source uh, gagnangrunur, mjög ú og er svona RDA BMS eða Object Relational Database Management System af því það er að gera mjög marga flokknar luti sem ég hef aldrei notað þannig séð en stendur á mörgum stöðum að sé þróparir svona svo búið til klasses og erfa einhvern veginn og það er fint og flott og svona fyrir hérna, hvað heitir það gagnangurins fórhundunar þetta þá er þetta asset gagnangurinur sem er frabart, held ég og útfarir mest allan SQL stalin, þannig að þetta er svona bara SQL eins og þið ættu að kannast við og það er svona öðruvísi, kannski að það er típukerfið með það aðra grunna eins og máiðskoet og svona, að það er að vera með típur sem eru fylki það er að vera með JSON, það er að vera með geometriska típur, þannig að það er að vera með uh, hnit, til dæmis það er að búa til típu í póskriðar sem er bara latlón Gert séðan SQL fyrirspurð í Postgres grunn sem að við skilkurum bara að heriðu. Gæðum mér allar fæslu sem eru inn á þessu hérna, þessum hérna hring með þennan rætjus. Og þá bara er það gert í Postgres sem er mjög töf. Þannig að það er að gera eitthvað um svona korta verkefni. En við munum bara að halda okkur við einfalda típur. Og þá tölulegar svona índegar, índegar eða serjar, stafi, tjar, vartjar sem er það variable with fyrir hérna UTF-8 og text sem er það bara í raun óbundin lengd af texta og dagsendingar og þar myndum við nota timestamp with timezone af því að við erum ennþá í 2016 á plándinu í örðu að nota timezone og daylight same time sem er dellar uh, segja þetta af því að það var að skipta úr daylight same time í gær sem því að núna eru fundir sem er jáður með uh, útlöndiskristunum að fara færast fram um klukkartíma sem er maðurlega skellvægt en meira place í þessum tíma já <laughs> en hérna sé hann nánari yfirliti í við yfir týpur í Postgres en þú veist við komist mjög langt með bara þessar einföldu týpur uppsetninga Postgres við sækjum hérna bara og setjum upp gagnangurinn frá postgres.skl.org þá getur við sótt hann og sótt hann upp sett hann upp eh, ef þið eru að makka þá er homebrew algjör snilt og því að þið erum aldrei að vera að fara með einhvern verð til að downloada ykkur stöfi þetta er bara að setja upp homebrew og svo getur við nota bara brew install postgres þá bara allt setja upp öll dependency og allt og ekkert veð og lífið er frábært og svo þurfum við að kveika á svona þjónustu að því að ég er svolítið að gera ráð fyrir því að við viti svona hvernig rdbms er virka en þú veist það er virka þannig að það er þjónustu sem keirir á v býr til í raun uh, tólkar SQL, skeipan hennar ykkar í það hvernig hún sækir þetta í einhvern veginn sem hún geymir þarna á uh, disk þannig að þetta startar þessu servisi sem að það tekur við tengingum svo erum við með PSQL sem er svona klitól Command Line Interface aðgangur á Postgres og við þum að nota handbara til þess að búa til gegnangurinn eh, hérna, okkar og, og, og selja þetta og svona og Þetta getur verið svona ekki visuál tól en þetta er samt sem að það býður upp á nákvæmlega allt það sama og í visuál tólunum og ég mæli með því að, að því svona maður, maður verði hérna, eh, kunni og sé ekki hrettir við að nota svona tól eins og það mis, eða það fyrir að vinja ykkur verkunum að það er mjög auðvöld að dekja það að nota bara svona gúi tól en oft á tíðum eru þau að gera fullt af hlutum sem að er ekkert endilega sem þið viljið þið séu að gera þannig að mæli með því ef þið ætlaði að nota uh, SQL kannum gruna, notiði command line tól, að minnstu kosti vitiði hvernig þið virka, ef þið er að fara að nota git, notiði git command line tóli áður en þið fara að nota ykkur svona gúi tól og áður en þið fara að nota ykkur svona server manager eða eitthvað svona stu, kunnið að starta serverum og svona í command line-inni hjá okkur þa það rotir náttúrulega öllu saman og hérna er grein Postgres án því að komandlæðin sem er fín innugang skreina þessu en svo getum hérna við líka svoft pgadmin sem er bara svona grafískt viðmátt ofan á Postgres og það er yfirleitt með Linux en við þurfum að sækja þessu eitthvað fyrir Windows og Mac ég var að reyna aðað hann að setja upp nýja útgáðina sem er 4.0 sem kom út til síðanstamanni, gekk ekki vel þannig að ég er bara pjæði skvæl en svo er ég raun sama hvaða gagnagurinn við erum að fara að nota og sama hvaða forðunum við erum að keira í, þá þurfum við að hafa eitthvað til að tengja okkur á það saman og þá erum við með eitthvað svona bindings á milli úr forðunum einhverjum okkar yfir í eh, gagnagurinn eða þjónustunum eða hvað sem það er og þá er Note Postgres svona reynjafaskrytt útfarsla þar að segja hún er ekki, keirir, er ekki í grunninn séðan eins og leis hún er bara pjúri afskrytt á Postgres eh, klæntnum og sápakki heitir bara PG Mjög solid pakki og hans stiður svona prepared statements sem við myndum sjá þetta fyrir mjög öryggi sem, svona, sem við myndum, sem við viljum allt á nota sem er í raunin það að e, við erum ekki búið til ráa strengi, við erum ekki búið til eskvellið okkar brí höndunum með einhverju string concatenation og svona og senda það svo, að því að we're gonna have a bad time om maður gerir það heldur við notið svona prepared statements það sem er verið að búið til svona öryggi slag yfir það far ekki allir upp til okkur en svo er annað uh, hérna að library sem að ég er mælið með að nota sem heitir pgpromis sem er bara pg pakkin en með promis viðmóti og hann heitir bara pgpromis og er það sem ég ætla að nota núna eftir en svo er það náttúrulega bara ef við ætlum að búa til einhverja testöflu þá er þetta bara SQL hérna create table aðgerðin id þetta er serial, sem því að þetta er svona eh, serial líkild sem stækkar og þetta er primary líkild en okkur líka þannig að þetta ID mun alltaf vera bara fyrir fyrstu fæstin 1, fyrir auðvara 2 og svo framvegs. Name hérna það sem að segja að var kar það sem að segja að þetta er dálku sem að mun stýðja utt í að fálta og hann mun vera mestuleit eh, að hæsta 64 bæti eh, og hann mú ekki vera 0, 0 þannig að það mun koma vill af frá Postgres RDBMS-num ef við reynum að setja ekkert gildi inn í name svo ætlum við að vera með text sem er bara text og date sem er timestamp with timezone not null eh, default current timestamp þannig að þetta er, erum við að við insertum einhverju í þennan, eh, þetta hérna og þurfum við ekki að gefa þetta upp þó að þetta sé hérna not null en þetta munir einhverjum bara að finna, hey þeir eru bjótilegs að fæslu þá að klukka náttúrulega þetta og setja það inn og svo getum við eh, insertað í töfluna og þá segir ég leiði þessu töflu sem við vorum meðan þá getum við bara sagt hérna name og text og þannig þá farið inn í fæslinna og svo getum við selectað úr þessari töflu og þá hérna myndum við fá okkar dæmi hérna, Jón Jónsson ID1, Halló Heimur og svo hérna timestamp en ok, þannig að nú ætlum ég bara taka þér um þetta og ég er núna með postgres keirandi á vélum minni eða sjá ég ætla að minka þér á um hennar glúta þá mótum við að nota náðast þér og þegar ég er búin að setja upp Postgres ekki, sljóið, hérna. sjá, þá get ég nota hérna, ok ok PSQL það er aðgjör þérna hérna. þannig að ég get kilt hana og það sem ég geti gæst þegar ég er nýbúin að setja þetta er það að það er ekki tilnætt gagnagrunnur, þannig þá þurfum við að búa til gagnagrunnin, þá getum við nota hérna create eh, db test 2 ok, og nú ætlum ég að gera p sql núna er ég reyndar á öðrum gagnagrunn og sem heitir osk sem er default gagnagrunnin, að því að osk er, er hérna, notendurnafni mitt inn í vélna, þannig að hann er valin hann að eee eh, eee eh, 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 Þannig að við gerum hérna ég man ekki hvernig við veljum gangurinn d, db name, db name hérna, ok Nei, nú er ég bara að nota psql sem er í raun uh, hérna er command line tólið sem þið fáið þegar þið setju psql, þannig að ég veit ekki hversu auðvölda er að fá þið upp á Windows að þið hafið aðgang að, að á psql en það áallega að koma með og ef við googlum eitthvað hérna Windows, Windows P.S.Q.L uh, P.S.Q.L Not Recognized in Windows hérna er eitthvað þá er hérna, þá vantar þetta path inn á að finn, þetta aðgengilegt fyrir ykkur en uh, prófið það en hérna allavega hérna, þá svo þetta, þegar þetta komið í path þá er það aðgengilegt hérna og svo gerum við hérna db name test2 nú er ég á þessum gagnagrunni sem heitir test2 það er hérna test2 og nú ætla ég að fara bara hérna og búa til þessa töflu þannig að ég keiri bara hérna og það séu að hún er í þessari psk1 skell þannig að hún er hérna og nú er ég undir og create table var framkvæmt Þannig að nú getum við gert hérna select hérna frá test og þá sjáum við að það er til þess að tabla og hún er ekki með neinum uh, uh, röðum í. En við sjáum þess að dálkað sem við skilgjum um id, name, text og date. Þannig að nú getum við insertað inn í þessa töflu og þá notum við þetta hérna sem dæmi insert into test og kerum það og þá segir hérna insert uh, og einn Uh, engin uppfærðröð uh, einröð var til þannig að við kerjum núna aftur select það er að fara hérna upp og niður bara með því að ég get upp og niður og líka upp og niður select stjarnar frá test þá séum við að við erum komið með þessa fæsliðin þannig að þetta var mjög hratt en stu, þetta er einn engin kraf á, þetta er ekki eitthvað sem við verðum þetta verður ekki prófunu en þessulegis en ef við viljum gera lokaverkni eða gera einhver verkefni stu, sem við geymið einhver gög Þannig að þá er ég svona alltaf búin að renna yfir þetta og ofta tíðum er þetta að gera miklu skemmtlegri verkan en þegar maður getur geint dotið aukstar. En þannig að núna er ég með þessa hérna fæslu hér og það sem maður meðlega getur að gera er að uh, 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 taka dæmið frá því semstu viku og ég vil að kýra með þetta hérna mpm start og uh, hérna fá flett upp þessari hérna fæslu, byrta hana á vefnum mín, þannig að ég vil tengja skakangurinnum sækja fæsluna, opna tengingu, sækja fæsluna og byrta það á skjánum ok, þannig að þá fer ég hérna í localhost 3000 þá fáum við þetta sem ég vorum að fyrta með á, á hérna fæsludaginn en núna er ég búin að gera hérna fyrir neðan ég undirbjó aðeins þannig að núna er ég búin að búa til hérna E, tengingu ok, byrjum með það alveg frá grunni þannig að núna erum við hér, við erum búið með gagnagrunni í byli þannig að kvittum hér og erum hérna í bara í róldinu á ver verkefnunum okkar og þá viljum við gera npm install save, ekki def þegar við verðum að hafa í raun aðgengið að gagnagrunnum í keyslutíma ekki bara í development pg promise þannig að þetta sækir pg promise pakkan setja hann upp í verknunum okkar og við erum good to go hér þannig að þá getum við farið hérna og nú ætlum við að búa til eitthvað nýtt rát hérna uppi þannig að SQL láða heita sem sækir þessu göm þá förum við í rát hérna hér er það sem við vorum að gera uh, til þess að tengjast APIs á þessu stæðin en nú erum við búin að bæta við hérna uppi pgp sem er require og pg promise við sjáum að það er hérna aukalega hér sem því að þessi pakki skilur okkur falli sem við keirum síðan strax að þegar við getum sett einhverjum auka optionir inn hér en við erum ekkert að vera að gera það þannig að það er bara að passa upp á þessi, þessi auka hérna ef við förum á uh, pakkan á github þá sjáum við þegar við skoðum dokumentasjónið að þetta þarf að gera hérna eða uh, initialization options or without og þá fáum við hérna þessa línu en við notum svona const en það verður svo nýttiskuleg og við fáum bara þessa hérna línu og svo næsta sem það er að gera er að búa til í raun tengnuna við gangangraunin og það sem við notum þar er bara að búa þessu db breytu kallum í pgp sem er þá pakkin okkar með einhverju connection og connection ég er í raun getur verið hérna annarkort einhver hlutur eða connection string Vill við viljum nota svona connection string og fyrir okkur er hann hérna aðeins, þá er hann hér og þá sjáum við að þetta lítið svolítið út eins og bara öll það er bara öll fylgir nákvæmlega sama formandi, við erum ekki notað hálftið pjö við erum notað postgres protokollin svo er bara 2.0.0.0 og hérna myndir koma usernin fyrir 2.0.0 og eftir 2.0.0 kemur password En það er því að ég er að keira þetta minni við ég er og á gagnagrunni sem er ekki meðinni userpass þá þarf ég ekki að skilgjurna og þá er hérna aft síðan sem kemur sem segir að við erum að fara að taka slóðina og slóðina er localhost það er að segja að hún er bara localhost sem er bara velinn mín og svo kemur hérna að gagnagrunni heitir ekki osk eins og ég var að gera þegar ég var að prófa það heldur ég að það heitir test 2 þannig að þarna erum við búin að þessum pakka hvað er hann á að finna gagnaðurinn tengastónum, lokka sig inn og fá tengingu sem við getum síðan notað og svo sjáum við hérna eins og að þetta liggur fyrir utan rátið okkar sem er hérna og það er út af því að við viljum hérna bara opna þessa tengingu einu sinni heldur ekki, en ekki hérna eh, segjum við myndum seilættur úr töflunni, inserst inn í hérna og seilættur svo aftur úr henni hérna þá viljum við ekki opna þrjára tengingu við gatningur þá notum við alltaf bara þess að einu tengingu sem er þá þessi hér og framkvæmum svo bara þess að þrjára aðgerðir á þeirri tengingu en, Sjá, hérna á þeirri. en það sem við gerum síðan er að búa til nýtt rátt sem er bara nákvæmlega eins hérna og að ofan nefn að við erum að nota hérna ekki gaman dags umlega asnulegan syndags það er að nota arrow function úúú og þá fáum við hérna þegar einhverja opnar SQL og gerir notar hátutími að þetta er gett þá erum við að fara að fá þetta hér og við ætlum að taka db og ég ætlum að kæra hérna any en ef við skoðum uh, hér er ef við förum hérna uh, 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 hvað er þetta bara getting started using queries and parameters þá er hérna þá er það að gera svona query beint sem að er þá hérna bein query en við viljum ekki gera það þá er það alltaf við að hérna any expects anything þannig að þetta er raun, uh, við getum fengið alls konar hluti tilbaka í þessu við getum gert uh, none þá býsta við að fá engin, enga ræði tilbaka þannig að sem við varum að inserta þá fáum við enga ræðið tilbaka þá ætlum við inserta við bara í gagnangurinn þannig að við ætlum að nota any til þess að fá ofta ræðinur okkar og þá segjum við hérna db any select stjarnar from test bara nákvæmlega saman við gerðum í í uh, skilin á þann og svo er þetta promise library þannig að þá fáum við bara uh, promise tilbaka og við þum að segja ef að promise er í solvar þarf að segja allt gengur upp eða opna tenginguna, sækjagögninn þá fáum við þau bara tilbaka hérna í og notum hérna arrow function og við loggum út hérna gögnin og svo ætlum við að rendera alveg svo við gerðum hérna frá eftirhjómsdunni en hérna ætlum við að rendera bara eitthvað nýtt fjúr sem heitir data við ætlum að gefa það í title data og við ætlum að gefa það í gögnin sem við fengum ef það kemur upp vill að þá gerum við nákvæmlega sama á ef það komið upp villið á, á vefnumutinni að við sendum það bara á þetta error template með villinni þannig að hérna sendum við bara error áfram á error templatei þannig að ef við vistum þetta núna förum hérna rýstörnum gangna grunum svona og opnum núna SQL þá sjáum við hérna að núna erum við að byrta þetta sem við vorum með á þann við byrstum hérna Jón Jónsson Hallaheimur og dagsefninguna á því 16.08 fyrir 8 myndu síðan og þá ef við skoðum hvernig data.pug er þá er það bara eiginlega allveg eins og þegar við vorum að vinna úr verðfjónustunni, við fáum einhver gögn hérna og ef við skoðum nákvæmlega hver gögnin voru hérna í þessu, þá er það bara eitthvað við verðum reyndar ekki að lokka út rétt við verðum að lokka út fyrsta stakið en þá fáum við bara fylgi af hlæslum og vá, þetta er með þ hérna, og þá er þú veist fyrsta er með ID 1, name Jón Jónsson text hello heimur, date þetta hér þannig að hérna erum við bara við erum bara að fáka í ykkur hlug og við erum bara að fara að byrsta þau þannig að þetta hérna, hérna er mjög svipa því sem ég gerði þeim um á fyrstægin og svo til þess að sanna það þetta sé að ég reynar ekki eitthvað bara byllina við getum að fara í hérna og svona eða ég veit hvernig það er gagnabrið ég er vissulega í húnum osk, það er nú ekkert spennandi, wow, það sýðir mjög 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 neitt eeeeh svona og hérna og gerum bara eitthvað já, eða vera svolítið morbid bless, heimur og svo ferum við hérna og við rephraseum og þá erum við búin til þess að það er tvær fæstur hann er bara að fara heim bundið þessu hérna og svo getur við raun og veru ef að við hérna gerum hérna, þá getur við gert uh, db.none af því að við ætlum ekki að fá neitt tilbaka insert into test sjá, gerum hérna uh, name, value values og svo hérna kemur, hérna getur við verið tending að segja þetta bara svona mm, gerum bara svona, name Þetta er bara að aldrei gera þetta nokkur til minni líf eitthvað. Aldrei skrifa SQL og búa til með þegar búa til einhver svona strengja leikum í. Það er bara aldrei. Aldrei, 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 aldrei. Þannig að þá þurfum við að ná í hérna, eh, nú manni aldrei syndeksin fyrir. Nota. Já, já ég, ég hef þurftið að reynsa upp þetta svo leiðis. Ég hef gert þetta svo leiðis. Eh, paramet, hérna, named parameters þá sjáum við hérna að það er svona dólar 1 aðja, dólar 1 svona hérna, values, dólar 1 dólar 2 svo kemur við framhaldi, kemur við fylgi sem er þá eh, nafnið í fyrsta, það er bara hérna Oli. og svo þá textin í setna, þannig að það er ekki value, þá er þetta text áverð hérna svona, þannig að nú ætlum við að byrja því að gera db non og þetta er líka promise þannig að ef við keynum þetta svona þá munum við í raun inserta fæstunni selecta svo og þá mun líklegast ekki byrtast fæstunakar af því að við vitum ekki hvernig hún var keyrð þannig að við keynum þetta bæðið á sama tíma þannig að við munum refressa það verð ekki vill að, þá munum við sjá nokklað saman svo refressum við a þá fáum við nýju fæsluna, svo refressum við aftur þá fáum við aðra, annað endegaðinni að hérna. ok, svo refressum við aftur ups, kemst ekki neitt við erum ístæft að sörnum refress ok, og refress og þá er óli bættast við hérna og þá erum við reyn komin önnur fæsla sem við sjáum ekki þegar við erum við reyn bara bætað þessu við alltaf einnum undan, þannig að núna er komin tveir ólar hérna, það er þrýr og við erum alltaf einum undan en til þess að laga það þá getum við í raunin tekið alla þess að hérna blokk og sett hana inn í þenn hér þannig að það er ekki að gera en þið skilir, þú veist, þá býðum við eftir eða búið eins eftir það og svo uh, selektum við og, og byrtum en nú eins og venlega þá er ég að reynast á tíma en það sem ég ætla að gera núna er að taka þessa virkni og setja henni upp á hér okkur þannig að núna förum við úr einu yfir í allt, allt, allt annað. Þannig að Heroku er þjónusta sem er svona platform as a service því að það, við erum bara að fá uh, virkni, platform fyrir okkur sem við getum notað og við borgum bara fyrir það sem þjónustu Goða við Heroku er að við getum búið til svona þjónustu ánþess að borga fyrir hana og fengið svona mjög takmarkað virkni en samt virkni Þannig að við ætlum að búið til nýtt hérna og við forritun Nú verður það upptikið, ég notið það á öðru, 2016, á veljabúl. Svo segi ég hérna hvað er alltaf ég að kæra þetta, ég ætla að kæra þetta í Evrópu og Create App. Þannig að núna er það bara að vera búið til einhvern vefþjón, það kærir ofan á AWS eða Amazon Web Services og núna er ég bara komið með eitthvað VF hérna og ég get farið hérna Open App, þá opnar það bara hérna, eh, webfóruðun bannstrykk 2016 sem er nafni bara sem ég gaf hérna .herokuapp.com og að því ég hef ekki búin að gera neitt meir en að búa þetta til þá fá ég bara heroku nosets app en nú ætla ég að setja konfika það þannig ég geti keirt þessa applikasjón, applikasjón sem ég var að gera þess að keira þarna og það er að gera það á nokkru vefu það er að nota git bara git þá nota við heroku command line tólið sem er aftur gott tól til að læra á við getum tækt þetta bynt í GitHub neðan við erum með hérna, kó kóðan okkar kærandi á GitHub þá getum við bara deployað bynt á GitHub bara búin til masterbrans og alltaf þegar hún er tilbúin þá bara er hún sett upp á GitHub eða við getum notið dropbox við getum notið dropbox eða það er farlega sniðut og ogstast hérna fljóðlegt þannig þá þarf ég að byrja hérna eh, ég geta notið personal dropbox akantum hérna og nú er ég búinn að authenticata á móti dropbox áður þannig að ég þurft ekki að skrá mig inn að henni en nú er ég reynir búinn að tengja þetta við dropbox svo tíðir það að ég finn hún í finder og opna dropboxið mitt það, ekki þetta dropbox, þetta dropbox fyrir henni í apps og fyrir henni í heroku og ég er hérna með webforutun uh, kvort af þessu, af því að þetta er ekki það sem að Connect to Dropbox Hvað? Ah, hvað er ekki það? Personal? Akkur veit hvað er þetta ekki? Nei Núna er einhver vill að koma upp sem ég sé ekki sem er gæt uh. Nei, það, jú, jú Verkynar sex uh, Ok Ok þannig að þetta er bilað með bara plan B, notum hér okkur gitt þá notum við þetta hérna þá þurfum við að logga okkur inn í tólið þannig að nú ætlum við að fara út úr hérna og nú er ég þar sem verkefni mitt er og ég ætla ég að láta þetta upp á hér okkur því ættu að geta gert þetta ánvegs að nota þetta og nota Dropbox, ég vil setja inn bara hvernig vítjói það sem þetta virkaði í fyrra hjá mér, en ekki núna en þá getur ég gert þetta hérna, þegar ég er búinn að installa Heroku tólunu þá getur ég gert bara Heroku þá fáum við hérna Heroku og svo ef við erum ekki búinn að loggu grinn, þá þurfum við að loggu grinn ég er búinn að loggum inn, þannig ég getur gert núna Heroku apps og þá séu ég hérna ég sem kjarnir gmail á webforutum 2016 appið ok, svo fylgjum við bara hérna uh, get in it get in it komið Heroku git remote þannig að ég veit ekki hvað sem ekki er kunnið á git en nú ætlum við að bæta við remote-i sem er þá annar staðu til þess að senda dótað okkur á sem er eh, hérna á git.heroku.com svo ætlum við að deploya þá ætlum við að bæta við hérna kóðunum okkar í hérna git þannig að núna ef við gerum hérna git status þá sé ég að ég er með ég er onbrandsmaster og ég á eftir að setja þetta hérna alltaf inn þannig að nú ætlum ég að gera git add uh, við veitum, ég ætla að fjarlæga NodeModules fyrst þannig að ég næði ekki að setja upp þannig að ég ætla ekki að setja það inn, því að NodeModules þarf ekki við erum með alls skilgjöfandi paket station þannig að nú ætlum ég að gera uh, git add púntur svo bara hérna git commit, get commit uh, first Uh, hvað gerir við hlust first, svona þannig að núna er ég kjöru eftir git status þá er nothing to commit þannig að ég er búin að bæta þessu allir við í git hjá mér þá get ég gert hérna git push þannig að ég færi þetta yfir á heroku master þannig að núna íti ég á remote-i sem er heroku yfir á master bransið kóðanum mínum og svo grýpur heroku þetta og byrja núna að bilda paketsi þannig að við sjáum við hérna building dependencies, installing node modules packet station og þá sjáum við hérna, hei það er bara við sauðum að við þurftum að nota peaky promise í verkefnum okkar og þá var það bara sókt og sett upp svo kemur hérna axios, það var líka body parser, express allt þetta hérna, compressing done, 14 MB, launching Deployed to Heroku. Þannig að það virkaði allt sem skildi og núna ættum við raun að fá eitthvað hér Sko Nú er við fóruður Banskvík 2016 að byrta heiminum þetta frábæra verkunum sem við gerðum á webnum. Þannig að þetta tók ekki í lengri tíma þetta. En það er alltaf út því að ég er náttúrulega með fullt á tólunum uppsettum og oftast aðalvesni við allt þetta saman ef við fá tólinn rétt hjá sér en núna er það samt einn spurning eftir sem við sjá notið tíma sem er ef við fyrir ná SKL, þá náttúrulega setjum við ekki upp nýtt gegnagrun þannig að þá fá ég bara eitthvað villu hérna, connection refused og ég er náttúrulega að nota bara eitthvað reyna tengjastur localhost inn á Heroku, það minn aldrei virka ég hef ekkert aðgang á einhverju localhost þarna, þannig að ég fær bara villi í hausin en þá er einhvern sem eru svona apps nei svona resources þannig ég fyrir inn í vefardun, hérna appið mitt og inn í resources þá sjáum við hérna líka kjarniðat gml deployt útgáðunni, build successful allt gett virkast hér og svo fyrir í resources þá getur ég fundið alls konar hluti til að bæta við þannig að þá skjóðum við bara postgres verðið, postgres og nú bara bíða hans já, vilt þú bæta hér okkur postgres við wefforðun wow. og ítt að þessu útfyrir og þá sjáum við hérna frí við getum líka að fengi postgres þjón ókjöpis eins og við fengum í raun kisslöngur við, en svo sjáum við að svo getum við fara að borga henn upp í 7000 dólar á mánu þegar við erum mannið mjög vinsar en þú veist, þetta er náttúrulega frýtt innan gæslappa sem þýðir að hérna e, við fáum alltaf mjög takmarkaða e, virkni, við fáum ekki eftir ram sem þýðir að það eru alltaf að sækja gagnun okkar beitt niður í gagnungrunin þannig að það er alltaf að alltaf taka aðeins lengri tíma við getum ekki verið með meirinn 10.000 draðir e, við getum ekki verið með meirinn 28 tengingar í einu við getum ekki rólbakkað en ef við gerum einhver, einhver mistök þá er gagnungrunin okkar bara tóst en Ef við förum í eitthvað svona dýrar að hérna, þá sjáum við, þú veist, þá eru geimdar 7 dagar af öllu sem gerist að ganga grunnum. Við getum við með 15 gigabæti minni, ekki að dróli mitt, þannig að, þú veist, það er munuræðið sem við borgum hérna. Þannig að, þú veist, bara það að borga 9 dólar á mánu, þá eru við bara, erum við prittum að 100 falda hvað við getum með margar ræðir. Svo tökum við lengra, þá er það allt í unni farið og maður er komin upp á aðeins starra level en þetta er samtímaður mjög góðu stað að líka þess að prófa sér áfram með þetta af því að það er hægt að gera þetta allt ókipisanna allavega þannig við ætlum að gera búið til Postgres fyrir okkur ok og þá var þessu bætt við þá þurfum við að fara inn í settings af því að núna munið að ég bjóðt connection string á gagnangurinnu minn og þá eru henn komið hérna eitthvað database url í þessu config variables af því að því að ég hef vonandi lært að að gera svona eins og ég gerir hérna er mjög slæmt Af því að núna þarf ég að til að breyta þessu þarf ég að fara og ríti plója forðunum mjög en ég ætla að nota erund þetta hérna database url þá get ég gert það með því að nota environment breytur og ég er aðeins raun og tíma til að gera það en ég get vísa bara aftur í það það sem ég gerði fyrir það það sem ég var líka að gera þessu svo svona eh, seg nf er eh, process punktur nf punktur notið að þess nf punktur uh, nf varjafúr, ok, ég hafa með þetta rétt en þá er það hérna það gerur við svona, database url þannig að þá erum við með þetta úr nf og þá ætlum við að segja, pík í pík ENF eða Postgres Logos Test Þannig ef það er eitthvað í ENF database urð þá ætlum við að nota það annars ætlum við að nota Postgres þannig hérna grunn Þannig við verðum að nota hérna Short-circuiting Þannig nú ætlum við að gera það svona og við ætlum að hoppa hérna og nú gerir við breytingar, þannig við gerum git status og sjáum við að það er búið að breyta hér, en nú ætlum við að gera git add púntur git commit uh, message use ENF ok, og svo þegar ég ger aftur bara git push er okur master þá minnum við núna aftur fara aftur keira aftur bilda og þá sjáum við svona mun hérna restoring cast þannig að þegar þið var búið að setja þetta upp áður þá þarf hérna okur ekki að setju, að sækja aftur sömu mótur húnna þá er þetta verið til bara til cast þannig að þetta tölur verðt fradara núna þannig að núna, ef að við Hérna. hérna þá ættum við ekki lengur að fá villu þá ættum við bara að fá þessi tabla ekki til application error. error ok þetta er líka alltaf gætt ok, nú er eitthva uh, vesningangi já, það er hérna þegar ég var svo estur ég skrifaði n með stórum staf en ekki litur staf er að, hérna, það er í raun villu og að því að ég er ekki meina kompælar, þannig að þetta er líka bilað hér eh, þegar ég er ístöldast á sörðunum þessuna krakkar testum við alltaf lokali áður en við púsum þannig að núna er hérna hún er svo startar ekki einhvern við að því að það er raun og bara vill að í kóðanum og þú sjáum við nákvæmlega hérna cannot find murder uh, já, að mér er að segja annað því að ok, allt í ruggli að því að ég er að flýta mjög svo mikið þannig að lögum við Uh, gissi I'm fix svona ég er sett með svona bænda alveg þess að lésa, þannig að þetta er git commit add all og message fix þannig að núna er þetta að kæra og segja um hversu þetta virki hér uh, nei já, út af því að hún er ekki búinn ok, þannig að sjáum við mjög lengi að starta það er eitt af því sem er að þetta er ókipis þá erum við ekkert verið að flýta sér að servera upp það ok, þetta virkar slash sql ok, nú fáum við aðrafillu relation test does not exist það er að segja, tablan test er ekki til en þá getum við að hoppa hérna í e, aftur í heroku tólið heroku psql Þannig uh, uh, að núna vil ég vera en um tengjast PSQL úr uh, uh, Heroku í gegnum Heroku command line tólið. Þú to establish a PSQL session with your remote database. Use Heroku PG 2.0 PSQL og nú kerum við þetta hér að því að við erum með tólið uppsett kerum við svona og núna tengist við eitthvað út í heim finnum við datapassauðlið og við erum komin í raun með nákvæmlega sama viðmótt og við vorum þegar við vorum að keira peer squad bara á vélin okkar þannig að nú getum við farið bara aftur farið í e, hérna, e, hérna og búið til þess að töflu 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 er tilbúin þannig að nú er þetta relation til Þannig að núna, ef við rifresum hér, þá ættum við að faða tómt, rifresum aftur, við fáum að móla. Uh, property ID of undefined. Já, ok, þannig að það var bara smá veitla þegar við vorum að skrifa liðlega kóða. Þannig að núna eru við að keira hérna á webþjónu, stofut í heimi, með tengt við einhvern gagnagrun sem er að inserta. Þannig að núna, ef við myndum vilja gera þannig að ég myndi ég skrifa eitthvað í eitthvað form og inserta þið, þá væri það einhverjum bara spurningum það að bæta saman því sem við gerum í verkefni 5 við þetta hér og fara að lesa hérna eitthvað úr, þú veist, const name jæmt og rec.body.name framkvæm einhverjar eitthvað tjekk á þessu og inserta því sem það er einhverjum þannig að þannig að þannig að það er einhverjum að ná svona, svona eins og að sína einhverjar þetta rétt í blálokkin en þau eitthvað sem að hafa tíma og áhuga á því að skoða þetta lengra Til þess að hjálpar við það þá mun vera næsti mánudagstími að hjálpa ykkur við þetta hér. En með þessu uh, erum við búin í dag.